Atındı zeminin de hiç. Kanca bu? Bu en az şu zaman. Ben şimdi bakıyorum dur. Kaç ay gidiyor? Al. Başka da gidiyor. İyi akşamlar. Gazet olsun. Kalay önay mı sağ olun? Evet. Birinci cazısın izledin mi? O sat kaşıkanı izledin mi? Evet. Niye ait alasın? Kalay bütü, turnuyor onu bütü. Kalay oynadın da sonra ait mi bize? Turnuyor. Rahsa ötü. Biz Jülgeli 3. orna aldık. Sol yendi barlık kaç eliklerimizde bile basladık. Yendi özümüzün tuğan yerimizde gelip sol kaç elikler tüzeyimizde olayım. Sol. Jalpa Türkiye kalada neyse memleket olan mı mesela? Kay kalada buldun? Biz birinci İstanbul kalasına vardık. Sol İstanbul'un avijayına oturup İstanbul'dan aldık. Sol öte rahatsız kala iken. Havası da, tabiatı da rahatsız. Teniz ınadı mı teniz? Teniz ınadı. Öte ülken. Soyka var kıtırıp, köpten süretler көптен суреттер түсіріп, басқа да көптен қызықтар көрдік. Айтшы, турнир қалай өтті, сүрген қанша ойнадыңдар, кім гол соққан, қанша ұпай жинадыңдар, қандай командалармен ойнадыңдар? Турнир жалпы жақсы өтті. Бірінші румындық команда Сяга Роша деген командамен ойнадық. Ол өте жақсы команда. Сол жақтан достарымызды да көрдік. Сол жақта таныстық. Иә, таныстық. Сол жақта сол командамен 3-3 гол ойнадық. Бірінші голды Асқар деген біздің қорғаушымыз соқты. Қалған 2 голды мен өз қолым алдым. Негізі сен шабуылшысың. Шабуылшы да боламын. Өзім біздің Тараз клубының үлкен командасының бүгін ойына кеп отырсын. Не күтіп отырсын? Қандай өзім былтырғы қарағанда Таразға қандай тілейсің? Тілектерің бар ма? Біздің Таразға португалдық ойыншы келді деймін. Соның ойынын көргім келіп тұр. Жалпы осы Таразың ұтқанын көргім келіп тұр. Өзің мақсатың бар ма? Футболға деген мақсатың бар ма? Әрине, футбол өте жақсы спорт. Сол өз мақсатым 15-16 жаста Тараз футбол клубына түскім келеді. Жолың болсын, денсаулығың болсын. Үлкен азамат болып, футболшы болып, біздің Тараздың халқын қуантып. Как долго занимаешься футболом? Скажи, тебе нравится в университете заниматься? Как преподается, как проходит тренировки, как работает наш тренер? Здесь. Что скажешь? Мне все нравится. Голкипер, не мисли. Отлично. Это твоя первая поездка на турнир? Как впечатление? Что скажешь? Впечатление хорошее. Хорошее? Понравилось? Да. Как ты думаешь, эта поездка будет тебе способствовать, чтобы ты занимался футболом, не достигал высоких задач? Да, я буду стремиться. Будешь стремиться, да? Кто ты по Акуа? В какой позиции играешь? Право защиты. Ну что ж, удачи тебе. На 5 минут, давайте, ребят. 5 минут. Поклонник, поклонник, сколько?